Mbuo ih zanc yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv zeiz ziepc zuoqv zaah, mbuo yaac ganh hiuv duqv mbuo seix. Hnangv nor se yiem zinh ndaangc doic, jiex doic, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu cuotv seix nyei eix leiz se hnangv nor liuz. Liuz ninh gorngv, Hungh Diex, Hungh Diex aac, meih aac, ninh gorngv, meih aengx buatc maaih norm hnangv la'bieiv oc, norm yiem lungh daaih hnangv nor. Ninh aengx mbuox hungh diex, ninh gorngv, Meih buatc norm fangx naaiv hlo nyei yiem naaiv, gengh jaaix haic nyei norm fangx. Mv baac maaih norm la'bieiv meih buatc mv zeiz? Yie buatc lungh daaih mv zeiz norm la'bieiv naaiv. Daaih taux hnangv nor, mborqv norm fangx naaiv muonc nzengc yaac. Liuz norm la'bieiv zoux hungh gunv I^saa^laa^en deic-bung aqv. Liuz nor hnangv naaiv ninh yietv gorngv baac mv deix mbeix completely, mv deix mbeix liuz hnangv nor, hungh diex gorngv, Zeiz aqv, zeiz aqv. O Ndaa^ni^en aac, meih za'gengh, meih nyei Tin-Hungh za'gengh Tin-Hungh aqv. Maanc hungh Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, bun meih porv duqv bun yie ndongc naaiv nyei mengh baeqc. Yie oix bun meih zoux hlo jiex wuov nyungc. Yie oix bun meih gunv Lomaa deic-bung fai taux jienv naaiv Mbaa^mbi^lon deic-bung. Wuov zanc heuc Mbaa^mbi^lon deic-bung oc, nqa'haav heuc Lomaa. Liuz yie bun meih gunv nzengc nyungc-nyungc cuotv liuz yie nyei weic hnangv. Liuz aengx bun dongh jaaix haic wuov nyungc, Ndaa^ni^en. Liuz wuov nzunc hnoi, Naa^mbu^katv^netv^saa hungh diex gorngv zorqv mv deix wuov loz-buoqc zaangc nyei dongh yie heuc ninh mbuo faan mbeix wuov deix, mv haih mbeix wuov deix mienh aah, yietc zungv dorh mingh daix guangc nzengc. Ndaa^ni^en tov hungh diex, Meih mv duqv hnangv nor zoux, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv nyungc, ninh mbuo nyei buoqc zaangc maiv haih hiuv duqv haaix nyungc, ninh mbuo se maiv haih hiuv duqv haaix nyungc, ninh mbuo horpc zuqc daix guangc, mv baac tov Tin-Hungh duqv bun, tov zuqc hungh diex mv duqv dorh mingh daix guangc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu oix cuotv seix nyei ziangh hoc, mv baac bun mv deix mbeix, Naa^mbu^katv^netv^saa hungh diex mbeix duqv longx nyei, bun mbuo hiuv duqv oc, bun wuov zanc nyei mienh hiuv duqv gorngv cuotv seix daaih hnangv nor. Liuz mv norm la'bieiv benx Ziouv Yesu. Yiem gu'nguaaic lungh daaih zorqv norm fangx mborqv muonc nzengc. Eix leiz se jiex liuz mv deix biei dauh hungh diex nyei ziangh hoc, liuz dongh naaiv Ziouv Yesu Giduc cuotv seix aqv. Cuotv seix daaih se weic gunv Ye^lu^saa^lem, gunv I^saa^laa^en yietc liuz aqv, yietc liuz aqv. Mv dauh zoux hungh se benx dunh yunh nyei hungh, norm la'bieiv se benx dunh yunh nyei hungh cuotv daaih, mv maaih haaix dauh goiv yienc duqv aqv. Weic zuqc hnangv nor, Naa^mbu^katv^netv^saa zoux hungh diex benx maaih hatc maaz haic nyei hungh diex yaac maiv lauh, oix zuqc tengx weic. Liuz Besie nyei yaac cuotv daaih yaac gunv maiv lauh, zuqc baaic. Liuz taux Gikc wuov fingx daaih gunv ziuh yaac maiv lauh, yaac oix zuqc baaic. Taux Lomaa gunv ziuh yaac maiv lauh, oix zuqc baaic. Mbuo hiuv duqv aqv, Helotv Hungh Diex. Helotv Hungh Diex hatc leiz daix nzengc I^saa^laa^en nyei 2 hnyangx njiec maengx nyei fu'jueiv. Ninh mbuo haih hnangv nor zoux weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu cuotv seix hnangv nor daaih, ninh mbuo mv noic duqv Yesu daic, ninh mbuo hnamv daaih hnangv nor daic nor se haih daic duqv zuqc dongh deix fu'jueiv. Liuz nor mbuo buatc dongh deix, mbuo buatc aqv, dongh deix hungh diex maaih biei dauh hungh diex jiex liuz, cingx daaih Ziouv Yesu cuotv seix. Ziouv Yesu cuotv seix se oix njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, bun mbuo lungh ndiev maanc mienh mv zuqc mietc, bun mbuo yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc, mienh muoz-doic. Mbuo hiuv duqv aqv, mbuo hiuv duqv aqv, I^saa^yaa, I^saa^yaa mv buonv sou, mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh mv buonv sou ninh gorngv taux deix I^saa^yaa nyei, yiem 7 zaang 14 ziangh Ging-Sou. Hnangv nor mbuo sienx dingc, mienh muoz-doic, maaih deix mbuo sienx Yesu mv nangc dingc. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Maaih deix mbuo sienx Yesu mv nangc dingc weic zuqc mbuo mv sienx gorngv Yesu za'gengh sienx Tin-Hungh. Mbuo mv sienx dingc. Haiz mbungh mbienv haic. Hnangv Yaakopv Sou gorngv maaih deix mbuo sienx Yesu hnangv ndiev koiv nyei wuom-laangc nor. Mv baac yie oix bun mbuo mienh muoz-doic mv dungx hnangv nor, za'gengh sienx dingc. Weic zuqc Ziouv Yesu naaiv yiem loz-hnoi, loz Ging-Sou zungv gorngv jienv daaih taux yiem ginc jienv ginc nyei taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv zien se oix mbuo bungx hnyouv, bungx hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Hnangv nor mbuo ziepc zuoqv nyei sienx Yesu se weic hnangv naaiv. Mbuo mangc gorngv taux yiem Lugaa Sou yaac fih hnangv nyei. Ninh yiem Lugaa Sou mbuo buatc taux dongh mv deix maaih dauh fin-mienh, Gaa^mbi^lien. Gaa^mbi^lien mv dauh se, mv dauh fin-mienh se mostly mv dauh fin-mienh, ninh mbuo heuc fin-mienh nyei, Gaa^mbi^lien naaiv dauh se benx fin-mienh nyei biei. Liuz Gaa^mbi^lien daaih douc fienx bun taux Maa^li^yaa. Bun taux Maa^li^yaa gorngv taux gorngv, meih aqv, dongh zinh ndaangc loz Ging-Sou gorngv taux gorngv maaih dauh sieqv-dorn, mv gaengh a'nziaauc jiex nyei sieqv-dorn, oix duqv dauh gu'nguaaz yiem meih cuotv daaih aqv. Nor hnangv nor mbuo cingx daaih buatc taux gorngv naaiv gengh zien nyei. Ninh gorngv yiem naaiv Lugaa Sou mbuo mienh muoz-doic nyei tov doqc jienv qiemx deix, longc jienv mbuo mienh muoz-doic nyei ziangh hoc ndaauv deix bun mbuo nyei, mv baac tov mbuo guangc zuiz. Mbuo mangc yiem 26 yiemc mingh. Naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Aa^li^saa^mbetc ninh gorngv maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc. Tin-Hungh paaiv Gaa^mbi^lien wuov dauh fin-mienh, ninh gorngv, mingh taux Gaa^li^li Saengv, ninh gorngv Naa^saa^letv Mungv, ninh gorngv douc dienx mbuox dauh sieqv, mbuox heuc Maa^li^yaa, maaih dauh Ndaawitv, ninh gorngv, hungh nyei zeiv-fun, mbuox heuc Yosepv, gorngv ziangh ninh aqv. Ninh gorngv, fin-mienh mingh taux Maa^li^yaa wuov, mbuox ninh, Maa^li^yaa, baengh orn nyei saah? Ziouv caux meih yiem, yaac ceix en bun meih. Mbuo mangc gaax naaiv, mv dauh fin-mienh naaiv, mbuo mienh muoz-doic, fin-mienh naaiv se yie tov hnangv nor gorngv mengh bun mbuo mienh muoz-doic. Zinh ndaangc nor mbuo mv heuc fin-mienh, mv baac zinh ndaangc mbuo heuc fin-jaa. Zinh ndaangc mbuo heuc fin-jaa mv baac yiem naaiv Ging-Sou nyei waac heuc fin-mienh. Ih hnoi dongh mv dauh fin-mienh ninh daaih taux mbuox Maa^li^yaa gorngv, Ov, meih baengh orn aqv, weic zuqc maaih dauh Ziouv oix cuotv seix yiem meih, meih oix yungz ninh. Liuz ninh za'gengh, Maa^li^yaa za'gengh a'hneiv haic. Ninh za'gengh a'hneiv haic weic zuqc ninh duqv zoux mv dauh fu'jueiv nyei maa, ninh gengh a'hneiv haic. Hnangv nor ninh gorngv taux, se gorngv mbuo maaih qangx mbuo doqc taux 32 nor mbuo bieqc hnyouv longx. Ninh gorngv, Tin-Hungh daaih gorngv mbuox Maa^li^yaa, Meih maaih, ninh gorngv, meih maaih baengh orn aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, yie oix gorngv mbuox meih, jangx fin-mienh gorngv taux, meih maaih baengh orn aqv, mbuox Maa^li^yaa. Naaiv norm eix leiz se gorngv mbuo haaix dauh maaih Yesu, wuov dauh mienh maaih baengh orn aqv. Se gorngv mbuo mv maaih Yesu, mbuo mv maaih baengh orn oc, mienh muoz-doic. Mbuo maaih nzauh camv, maaih ziex nyungc nzaic zingh. Nduov, maaih ziex ziangh hoc fai? Maaih diqv dien hnangv oc, longc diqv dien ziangh hoc. Liuz nor, hnangv nor mbuo maaih Yesu, mbuo ziangh maaih baengh orn. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Wuov zanc Ziouv Yesu faaux zunh doz yiem da'yietv nzunc faaux Tin-Hungh aiv zunh doz, ninh gorngv, mbuo haaix dauh youh nzauh deix, dongh maaih youh nzauh deix, mbuo maaih njien-youh baengh orn aqv, maaih orn-lorqc aqv. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'feix yiemc ninh gorngv, orn-lorqc maah! Yie aengx gorngv nzunc mbuo za'gengh orn-lorqc maah! Baulo fiev fienx bun Ko^lin^to nyei, Fi^lipv^poi nyei jiu-baang ninh gorngv orn-lorqc. Weic zuqc se gorngv mbuo maaih Yesu, mbuo maaih orn-lorqc hnangv. Mbuo mv maaih Yesu, mbuo mv maaih orn-lorqc. Weic zuqc mbuo nyei m'nqorngv-famv naaiv, hnoi-hnoi maaih nzauh nyei jauv. Yesu gorngv taux njang hnoi maaih, gaux duqv njang hnoi nzauh. Ih hnoi nzauh, ih hnoi nyei gaux aqv. Njang hnoi maaih njang hnoi nzauh. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv maaih nzauh nyei jauv camv. Hnoi-hnoi ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo nzauh mbuo ganh mv gaux nyanc mv gaux hopv, nzauh mbuo ganh zinh nyaanh mv gaux longc, aengx nzauh mbuo nyei fu'jueiv doqc sou maiv hlang, oix nzauh mbuo nyei guaax fun mv maaih lui-houx zuqv ni, fai nzauh ziex nyungc. Za'heix hungh ngaanh mv maaih gong bun mbuo gaux duqv zoux fai? Hov, mbuo bueix yaac mv nyorng. Weic zuqc se gorngv mbuo maaih Yesu, mbuo mv zeiz nzauh nyei jauv mbuo haih zoux nziex, mienh muoz-doic. Hnangv nor ninh fin-mienh cingx daaih gorngv mbuox Maa^li^yaa gorngv, meih maaih baengh orn aqv, weic zuqc maaih Ziouv Yesu. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix dauh maaih Ziouv Yesu, mbuo maaih baengh orn. Yesu taux mbuo yiem, mbuo maaih baengh orn. Ok. Liuz ninh gorngv, mienh gorngv mbuox Maa^li^yaa, fin-mienh gorngv mbuox Maa^li^yaa, Tin-Hungh ceix en bun meih. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic, fin-mienh gorngv mbuox Maa^li^yaa gorngv, Tin-Hungh oix ceix en bun meih. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix dauh maaih Yesu, mbuo duqv Tin-Hungh nyei en, duqv Tin-Hungh ceix en bun mbuo. Mienh muoz-doic, hnangv nor naaiv longx haic, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, weic Tin-Hungh oix ceix en bun mbuo, daaih bun mbuo maaih qangx sienx Yesu. Liuz ninh gorngv, meih yungz duqv dauh dorn daaih aqv. Ninh gorngv, meih oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Ninh duqv dauh dorn daaih nyei ziangh hoc oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Liuz mbuo buatc Lugaa Sou yiem da'nyeic zaang yiem da'yietv yiemc taux da'cietv yiemc, dongh yiem Ging-Sou yaac fih hnangv nyei gorngv, ninh gorngv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc taux daaih aqv. Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc taux daaih aqv. Mbuo buatc Yosepv ninh gorngv ziangh Maa^li^yaa zoux ninh nyei auv, mv baac zuqc mv gaengh juangc dorngx bueix jiex se weic zuqc zuov jienv taux Yesu cuotv seix daaih nyei ziangh hoc. Liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh bun Lomaa nyei hungh, Helotv Hungh diex njiec lingc, oix zuqc baaux mienh houz daan, oix zuqc baaux mienh houz daan. Liuz wuov nzunc hnoi cingx daaih gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei laangz zong mingh baaux mienh houz daan. Maa^li^yaa mbuo, Yosepv mbuo yiem Mbetc^le^hem, yiem Mbetc^le^hem Mungv cuotv seix Ndaawitv nyei hungh diex. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo cingx zuqc nzuonx Mbetc^le^hem Mungv mingh baaux mienh houz daan. Nzuonx taux wuov nyei ziangh hoc, doix jienv Maa^li^yaa ndutv sin nyei ziangh hoc, mv maaih dorngx hitv daaih, cingx daaih zuqc mingh hitv wuov mbaac-zoh. Weic zuqc kaeqv biauv hnangv naaiv buangv nzengc, mv maaih dorngx hitv aqv. Liuz cingx daaih Ziouv Yesu cuotv seix yiem mbaac-zoh. Ziouv Yesu cuotv seix yiem mbaac-zoh ninh se oix njoux mbuo doh naanc nyei mienh, mienh muoz-doic aac. Oix njoux mbuo doh naanc nyei mienh. Se gorngv Ziouv Yesu maiv zeiz cuotv seix yiem hungh dinc, se gorngv Ziouv Yesu cuotv seix hungh dinc nor, dongh naaiv mienh guai mienh, mienh benx mienh, zoux hlo nyei maaih mengh hoc mienh wuov deix duqv njoux hnangv. Mbuo mv haih duqv njoux aqv. Ziouv Yesu cuotv seix yiem maaz-laanh se weic oix njoux meih caux yie, weic zuqc mbuo doh naanc nyei mienh, mbuo mienh jomc mienh, mbuo mv maaih cong-mengh caux mbuo laangc zingc nyei mienh. Ziouv Yesu mv mangc zaanc njoux mbuo. Ziouv Yesu cuotv seix eix leiz se hnangv naaiv bun taux mbuo. Liuz, Ziouv Yesu maaih naaiv eix leiz, Ziouv Yesu cuotv seix mv oix bun haaix dauh hiuv duqv. Mv oix bun haaix dauh hiuv duqv. Liuz, dongh wuov cuotv liuz, dongh wuov deix samx seix wuov deix haih hiuv hnangv. Cuotv liuz, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix haih hiuv duqv Yesu hnangv. Hnangv nor liuz mbuo mienh muoz-doic aac, aengx maaih wuov laengz zingh, aengx maaih i buo joux nzunc nor waac bun mbuo mienh muoz-doic wuov, se gorngv haaix dauh haiz liuz ih hnoi Tin-Hungh nyei waac, se gorngv mbuo haiz gorngv, O, yie za'gengh ih hnoi haiz gorngv Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv zien-zien nyei maaih eix leiz bun yie, zien-zien nyei daaih njoux yie, zien-zien nyei haih bun yie haih maaih buonc benx Tin-Hungh nyei mienh, gorngv, O, yie oix nyiemc Yesu, yie oix zorqv Yesu ih hnoi, tov Yesu zien-zien yiem yie nyei maengc zoux gong ni. Oix zien-zien nyei oix zipv Yesu mingh yiem naaiv mingh 2010 yietv. Bieqc 2012 aqv, mbuo hiuv duqv nyei fai? 2012 norm hnyangx gengh longx haic nyei norm hnyangx, weic zuqc nyungc, weic zuqc 12. 12 naaiv number se benx zuqc Yesu nyei 12 dauh sai-gorx. Tin-Hungh ginv 12 deix I^saa^laa^en Mienh. Naaiv benx longx haic nyei hnyangx bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, O, yie oix zien-zien nyei sienx Yesu, tov mbuo ziepc zuoqv aqv. Taux ziangh hoc aqv, mbuo mienh muoz-doic, bun norm hnyangx mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei. Liuz hnangv nor, jiex daaih nor maaih deix nzunc nor waac bun mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo haaix dauh haiz yie gorngv daaih mv nangc mengh ni, mv tong daapc ni, haaix norm dorngx haiz qiemx zuqc oix naaic gauh longx deix ni, gauh gorngv duqv tong daapc deix ni nor yaac tov mbuo mbuox oc. Liuz nzunc nor waac buo joux bun mbuo mienh muoz-doic, tov mbuo jangx jienv. Yesu cuotv seix nyei jauv se weic Tin-Hungh mbenc ziangx weic tengx mbuo baamh mienh. Yesu cuotv seix se da'yietv nyungc, Tin-Hungh mbenc ziangx weic tengx mbuo baamh mienh. Da'nyeic nyungc ninh gorngv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux Yesu daaih weic njoux mbuo zuiz-mienh. Yesu cuotv seix se weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv mbenc ziangx Yesu daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Da'faam joux nqa'haav laai joux ninh gorngv, haaix dauh haiz liuz Tin-Hungh nyei hnamv, gunv goiv hnyouv aqv. Mienh muoz-doic, haaix dauh haiz liuz Tin-Hungh nyei hnamv gunv goiv hnyouv aqv. Mbuo mv nangc maaih ziangh hoc goiv hnyouv, mienh muoz-doic. Hnangv yie mbuo jiex maaih dauh mienh muoz-doic, ninh mbuo muoz-doic sienx naaiv lamh se mbenc Tin-Hungh aqv, mv baac maaih dauh ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh. Ninh mienh naaic ninh gorngv dieh hnoi mangc dangh, maaih dieh hnoi zuqc sienx nyei lorqc, dieh hnoi zuqc sienx nyei lorqc, maiv njoux nuqv lorqc zuqc sienx nyei hnangv haaix nor. Ninh nzuonx seix, nzuonx seix ninh mv gaengh nangc lauh jiex daaih naaiv, weic zuqc ninh mv maaih qangx goiv hnyouv bun mienh muoz-doic. Liuz ih hnoi se gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic haiz liuz, za'gengh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu weic hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh, mbuo maaih qangx, mbuo maaih qangx. Aeqv, taux dieh norm hnyangx naaiv, bieqc year 2012 naaiv, gengh longx haic nyei norm hnyangx bun mbuo. Haaix dauh mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh ziepc zuoqv nyei, ninh buangv hnyouv nyei, tov mbuo sienx aqv. Taux ziangh hoc ziepc zuoqv goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Yiem naaiv nyei mienh muoz-doic ih hnoi zungv yiem naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Laengz zingh camv oc. Nor mbuo aengx mbaix fingx buoz bun mbuo nyei fin-saeng. Zuqc wuov, naaiv jiex mingh mbuo aengx muangx liuz doz mbuo aengx mborqv jienv mingh. Liuz aqv, jiex mingh yie oix heuc wuov mbuo New Life. New Life nyei guanh wuov tov faaux daaih gorngv deix zingh ginx fai orn hnyouv nyei fai. Tov.